Sta canson, che se intitola Comisio, no fa altro che rivendicar na posizion politica, quela dea giustisia. Sicome ea clase politica italiana nei ultimi decenni no ga fato altro che disastri, saria anca giusto che chi fa dani paga. Almanco questo qua dovaria esare el conceto. E quindi par tuto queo che i ga fato, e par tuto queo che i ga rovinà a vita a la gente, e par tuto queo che i ga rovinà el futuro anca ai giovani, mi go scrito Comisio parché pretendo che chi che sbalia e ga potere paghi, parché no xe giusto che el citadino normal qualsiasi eror lo paga, mentre uno che xe al potere, qualsiasi schifesa che fa, no paga. E no, par primi ga da pagare lori. E quindi comisio, e quindi fare in culo i politici, tenive questa. L'aspetti, altro che comisio, sarà il giorno del giudizio.